Шупашкарти Олимп стадионӗ ҫак канмалли кунсенче спортпа туслисемпе сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан хастар ушкӑнсене пухрӗ. Икӗ хут Совет Союзӗн Геройне Андриян Николаев летчик-космонавта халалланӑ спорт уявӗ кӑҫалхипе 83-мӗш хут иртрӗ. Советская Чувашия хаҫатӑн парнисене тивӗҫессишӗн 103 ушкӑн старта тӑчӗ. Вӑл шутра наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем те. Вакцинаци пӗлтерӗшӗ пирки спорт уявне килекенсенчен кашниех ӑнланать. Ҫавӑнпа та старта сыхлӑх эмелне янӑ е чир ҫуккине палӑртакан тест тутарнине кӑтартакан справкӑллӑ спортсменсем ҫеҫ тухрӗҫ кӑҫал. Тухтӑрсем вара кунта вырнаҫнӑ мобильлӗ пунктра кӑмӑл пуррисене пурне те вакцинацилерӗҫ. Ҫулсеренех иртекен сумлӑ ӑмӑрту тин ҫеҫ чупма пуҫлакансене те, ӑста спортсменсене те пӗрлештерет. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр тӗрлӗ организаци ӗҫченӗсем, шкул ачисем, студентсем тата, паллах, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ушкӑнӗсем тухрӗҫ старта. Внимание! Итак, дан старт первому забегу. Чӑн малтанах хӑйсен вӑйне влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тулли кӑмӑлпа палӑртнӑ дистанцие парӑнтарчӗ. Ҫак эстафета кашни ҫул сентябрьте иртет. Ҫавӑнпа та ку ӗнтӗ пӗлтерсе тӑрать эпир хамӑр йӑла-йӗркесене, хамӑр аслисем пуҫарса янӑ япаласене тытса пыма май пултарни питӗ палӑртуллӑ тата пирӗн вӑйлӑха кӑтартать маршрутпа. Пӗрлӗхре вӑй тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗ те ҫак чӗнӳпе куллен тӑрӑшать. Спорт уявне ҫутатнипе танах пирӗн ӗҫтешсем старта тухрӗҫ. Ҫапла республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ушкӑнӗсене кая хӑварса пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине хӑпарма пултарчӗҫ. Пирӗн пӗрремӗш чупса тухма пултартӑмӑр. Эпир куҫӑн питӗ хӗпӗртетпӗр тата паллах савӑнатпӑр. Чунтан савӑнатпӑр, пӗлетӗр питӗ ҫӗкленӳллӗ туйӑм. Каласа пама сӑмах та ҫитмест. Ура! Ҫӗнтертӗмӗр! Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Бахтияр Велиев.